вы относитесь к вайнахистам и к слову вайнах? Я. К слову вайнах. Вайнах, вайнах бохуш долу дош сайна хетарг эр ду ас. Вайнах бохуш долу дош любой къоман дош ду иза. Любой къоман юкъахь вайнах бохуш долу дош дан ма дай, шен-шен къоман маттахь. Наши люди эр ду цунах. Даже не только что вай кхечу пачхьалкхе дахча, за границей дахча. Даже Россияра стагах де хьуна, россиянин олу вай де хьуна, наш человек олу. Суна вайнах, суна вайнах вай нохчий ву. Нохчий къоман стаг суна вайнах ву. Ас цунах сайн лаахь вайнах эр ду, сайн лаахь де хьуна са стаг эр ду, са къоман стаг эр ду, нохчо аьлла, нохчий аьлла, иштта эр ду ас цунах. Вот са пониманиций нохчий, нохчийчун понятица иштта хила дезаш ду иза. Да, цхьа тӀаьхьарлечу хенахь цхьа моде даьлла иза де хьуна, тхо хӀорш дай, или уьш бай, вуьш бай, вайнах дай. Нохчий, вай нохчий буй, вай къам дуй нохчий. Вот уьш вайнах бу-кх. Суна бу, нохчийчун иштта хила безаш бу. Доцу хьадолу нах, вай къоман барт хилла, вай хаза де хьуна, вай паччахьна тӀаьхьа а хӀоьттина, вай хӀуманна дай долуш, вай мехкан дай долуш, вай хаза дин чӀагӀдина де хьуна, хаза цхьа некъа а долу, вай дӀадоьлхуш, дуьхьал хаза хабар дуьйцуш, даг чохь кхиниг долуш лелаш болу нах бац. И дош дуй вайнах бохуш долу. Эс дешах де хьуна, цунах цхьа маьӀна а дина, хӀун а динарг вай, вайнах ву. Ну, шуна хаьа ас дуьйцуш дерг хӀун ду де хьуна. Таханлерчу дийнахь любой стаг хьаваьккхича, нохчий, и нохчо ву. Иза нохчо ву, иза векъа везаш вац. Цуьнан де хьуна, примерно со нохчо ву, сан дегӀан меже де хьуна чеченец акинец хилча, или чеченец орстхо аьлла де хьуна хилча, или вай специально вай къоман юкъахь барт ца хилийтархьама, олий цунах, лелош хӀума ду иза. Цхьа и дефис йохкуш де хьуна, тӀедетташ долу и цӀераш ю, чеченец нахчимахкоевец, чеченец де хьуна акинец, чеченец орстхоевец бохуш. Уьш дӀадаьхна, уьш вайна юкъахь хила йиш яц, Дала мукъалахь де хьуна, хир а дац. Иза вай уже вай, это наши внутренние дела. Вай нохчий, уже вай нохчий чохь, хьо нохчо вуй, ву, со ву нохчо де хьуна. Хьо мичара ву, Шуьйтара ву-кх де хьуна. Тайпана мила ву хьо? Шуьта ву, хӀара ву, важа ву аьлла. Иза вай вовший девзаш ду-кх цунах, примерно вай Ӏаш долу меттиг аренца хьо, вай вовший тӀекхаьчча муха олу де хьуна? КӀант, салам алейкум, ва алейкум салам. Хьо мичара ву? Допустим, хӀокхуьра ву, хьуна эца юьртара и вовзий олий. Ваша и вовший де хьуна, адам довзийтархьама долу хӀума. Иза наха цхьаболчу наха цунах уже къаьмнаш дадолийна, олий цунах, со нохчо ву. Со нохчо ву, со тайпана ялхо ву. Всё. Даже ас кхечанхьа хаьттича де хьуна, баха дезаш дац со, тайпана мила ву баха дезаш дац со, хӀара важа, хьо мила ву, со нохчо ву, и всё. Со нохчо хӀун яа динарг вай, со нохчо мин яа динарг вай бохуш, вай барт хилча, халахеташ долу. Примерно башха хуьлу яцчун де хьуна. И декъа а доькъуш вай, допустим, чеченец акинец тӀехьа тӀе а тоьхна. ХӀунда тухуш ду иза? Суна чеченец нахчимахкоевец. Суна хӀунда тухуш ду? Суна хӀун оьшуш ду? Суна со и так, и так ма хаьа де хьуна, со нахчимахко вуй. Эца вай аьккхечунна а хаьа де хьуна. Шаьш аьккхий дуй тайпана. Ну, уьш нохчий ма бу, къам нохчий ду церан. Цундела вай декъийта оьшуш дац цхьа далахь, шолгӀа далахь, и дуьйцуш болу наха диканна дуьйцуш дац шуна иза. Иза вай барт хилча, халахеташ болу, вай къам декъийтархьама, декъадалийтархьама, цхьа хӀара дай, важа дай бохуш де хьуна. Вот иштта отношение ю-кх сан де хьуна. Вайнах бохуш долу дешана. Вайнах суна нохчий бу. Ас и хӀума боху, сайна де хьуна, сайна хьалхаваьлла волу паччахьо Рамзан-Хьаьжи, цуьнан дог-ойла хаа дера боху ас. Сайн гондахь волу вежарий, массерий де хьуна. Бусалба а ду, Дала мукъалахь, нохчий ду. КхидӀа дерг вай уже юьртара мичара вай, муьлхачу урамера вай, куьпара вай, и вай чуьра хӀумаш ду иза дуьйна. И хӀумашца дуьйна и спекуляци лелийта мегар дац гондахь долу къаьмнашца, вай къомаций. Нохчий къам ду. Нохчий къам ду, яхь йолуш къам ду, дуьнен тӀехь девзаш къам ду, доьналла долуш къам ду, борша къам ду, бусалба къам ду. ТӀаккха дуьнен тӀехь еа-маьа девзаш къам ду.